Hai semuanya, mitos atau fakta? Mengonsumsi es bisa menyebabkan batuk? Yuk kita lihat bagaimana batuk dapat terjadi. Jadi sebenarnya batuk itu reaksi alami tubuh untuk membersihkan saluran napas dari debu, lendir, atau kuman yang masuk. Kebanyakan batuk bukan karena minum es, tapi karena infeksi virus atau bakteri yang menyerang saluran napas, sama halnya seperti flu atau pilek. Selain infeksi, batuk juga bisa muncul karena alergi, udara kotor, atau paparan asap rokok dan polusi. Nah, es itu sering dianggap penyebab batuk karena suhu dinginnya. Nah, suhu dinginnya itu tuh yang bikin otot tenggorokan jadi menegang dan terasa tidak nyaman. Kalau tenggorokan sedang sensitif dan iritasi karena infeksi, minum es bisa memperparah rasa gatal dan akhirnya memicu batuk. Saat radang tenggorokan, biasanya terasa sakit, panas, dan susah menelan. Kadang disertai batuk, pilek, atau demam. Radang tenggorokan paling sering disebabkan oleh virus, tapi bisa juga karena bakteri, jamur, alergi, atau polusi udara. Penyakit ini bisa menyerang siapa aja, apalagi kalau daya tahan tubuh sedang lemah. Jadi, bukan karena es ya yang bisa bikin batuk, tapi kalau lagi sakit tenggorokan, sebaiknya hindari dulu minuman dingin biar cepat sembuh.